Siuterutit atuakkat. Isiginnaartunut ilisimatitsissutigilaassavarput. Kinguaattooqqammata paasinialeruttorlugu una qaqugorpiaq unammisaqattaarnerit aallartissanersut. Ullumi tassa unammiffik nutaaq tassa aallartikkaluttualerpoq qaannat unammersuarneranni 2026-mi. Ullumikkut unammissutigineqartussaq tassaavoq naakkiartuneqqusaanneq taavalu toraajuneqqusaanneq. Siulliullugit malinnaaffigisassavut tassaapput angutit inersimasut. Kinguaattooqalaarneq tassatigalugu. Tanneq marluk aallartissuugut. Unammisaqattaarneq tanneq marluk aallartissaaq. Taava uku piareerniarneranni inersimasut kinngusaqattaarnerat ippassaq naammassivoq. Taamaasilluta maanna taalaarsinnaavagut uku saaqqusersornermi unammisussat piareerniarneranni angutit inersimasut ippassaani siulliullugit malinnaaffiginikooriaratsigit. Taakku unammisaqattaarnerat ippassaq naammassivoq. Angutini inersimasuni kinngusaqattaarnermi 2026-mi pissartanngorpoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq 320-nik pointinnalluni. Qaannat unammersuartarneranni aatsaat taama kinngusaqattaarnermi pointinnatsigisoqarpoq. Sølvinnappoq Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq 288,5 pointinik pissarsisoq. Bronzinnappoq Nukannguaq Knudsen Sisimiuninngaanneersoq 260-inik pointinnattoq. Sisamaattut inissippoq Nukannguup nunaqqataa Kunuunnguaq Davidsen Sisimiuninngaanneersoq. Tallimaattut inissippoq Hans Peter Jeremiassen aamma Sisimiuninngaanneersoq. Arfernattut inissippoq Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq. Kinngusaqattaarnermi angutini inersimasuni arfineq-aappaattut inissippoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq. Arfineq-pingajuattut inissippoq Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Qulingiluaattut inissippoq Heine S. Biilmann Sisimiuninngaanneersoq. Qulingattullu inissilluni Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Tassa kinngusaqattaarnermi angutit inersimasut unammisaqattaarnerani taamatut tulleriinneqarlutik ippassaq unammisaqattaarnertik naammassivaat. Arnat inersimasut aamma kinngusaqattaarnermi unamminerat ippassaq pivoq, aamma taanna TV-mi isiginnaartut malinnaaffigisimassaqqooqaat. Arnani inersimasuni kinngusaqattaarnermi tassa 20-ninngaanniit 34 ilanngullugit ukiulinni pissartanngorpoq Ivinnguaq Ane A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq 170,5 pointinik pissarsilluni. Sølvinnappoq Aminnguaq Lena Mathiussen Nuumminngaanneersoq 87,5 pointinik pissarsisoq. Pingajuattut inissippoq Angerlaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq 58,5 pointinik pissarsisoq. Sisamaattut inissippoq Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq. Taanna 37-nik pointinnappoq. Tassa taakku arnat inersimasut unammisaqattaarneranni akuerisaasumik kinngusaqattaarnermik naammassinnittut taamatut tulleriinneqarlutik pissartanngorniunneq naammassivaat. Angutit inersimasut naakkiartuneqqusaannermi aammalu toraajuneqqusaannermi unammisussat maanna avalareerlutik unaatik tassa misiligaruusarpaat. Unammersuarnermi malittarisassat imaapput tassa naakkiartuneqqusaannermi aammalu toraajuneqqusaannermi. Naakkiartuneqqusaannermi ataasiaannarlutik tamarmik naakkiartussaapput, aamma toraajuneqqusaannermi tamarmik ataasiaannarlutik naakkiartussaapput. Puttaqutit tassa uuttuutinik allattuiffigineqarsimasut puttatinneqarput, taava taakku tassa Najoqqutaralugit tuffia missingerlugu. Qanoq naakkiartigisoqarsimanera uuttorneqartarumaarpoq. Puttaqut aappaluttoq tassa killiuvoq aakanna. Puttaqut aappaluttoq ukuninnga puttaquteeqqanit angineq taanna tassaavoq tikikkunikku taanna tassa naakkiartussaapput, taanna qaangersimappassuk naakkiarnerat akuerineqassanngilaq. Taava aamma nassuiaatigineqarpoq naakkiarneq, naakkiarnertuneqqusaannermi, toraneqqusaannermilu naakkiarneq akuerineqassappat unaap igimaa siulliulluni imaanut tuttussaavoq. Igimaa tassaavoq Tuukkap taanna ikkuttarfia unaap isuatungaaniittoq. Piniarnermi atorneqartilluni tassa igimaq taanna katattuusigaangat Tuukkaq piniakkamut tassa ikkusimallualersarpoq. Taanna igimaq Tuukkap ikkuttarfia siulliulluni imaanut tuttussaavoq, Tuukkap timaa toqqaassappat imaluunniit Tuukkap ilaa sorliugaluarnersoq siulliulluni tussappat tassa taanna naakkiarneq akuerineqassanngilaq. Takanna naakkiarnertuneqqusaannermi unammeqataasussat piareersimapput. Taakanna tassa ammalortoq una isigisarput tassaavoq toraajuneqqusaannermi unamminermi atorneqartussaq. Pointit qeqqarpiaani, qeqqarpiaatigut unaaq tutsillugu akuerisaasumik periartoq taannaavoq tassa pointimik annerpaamik pissarsisussaq. Taava ukua ningallit silavariartortillugit pointit taakku ikiliartortarput. Qujanartumik ullumi tassa ulloq unammiffik qaavoq aamma qatsunganersuaq silagik seqinnarik ippassaq unnukkut pujorsarneq takkusimaaleriartoq qerneraalerluni ilaatigullu aamma qaalluarpalulaartarluni pileruttortoq. Pissanganarsilaaleraluarpoq ullumikkut unammiffik silamik qanoq atugassaqartitsiumaarnersoq. Naakkiariallaqqissut tassa meterit 20 inornagit naakkiartarput, metererpaaluupput. Taava aamma una unammineq sioqqullugu uani tassa kinguaattoornerma manna taanna pissutaaqataavoq. Malittarisassat malillugit unaat atorneqartut oqimaalutarneqaqqaartarput. Angutit arnallu inersimasut meeqqallu unammeqataasut unaavisa oqimaassusaat uuttorneqaqqaartarpoq unamminermi peqataasinnaanermut akuerisaasutut nipputtartunnguamik nalunaaqutserlugit akuerineqarnissaat sioqqullugu tassa oqimaalutarneqartarput. Angutit inersimasut naakkiarnertuneqqusaannermi toraajuneqqusaannermilu unaavi minnerpaamik kiilumik ataatsimik oqimaassuseqartussaapput. Arnat unaavi minnerpaamik gramminik 800-nik oqimaassuseqartussaapput. Qaannat unamminermi peqataasussat tassa takanna avalakaapput aamma ilaatigut unaat peqataasut, unaaqataaseq peqataasut ataasiinnaanngitsup atortussaasarmagu, taamaattumik aaqqissuisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq peqataasussatut allattorsimaffik immaqa maleqqissaanngikkaluarlugu piareertut najoqqutaralugit periartitsisaqattaarneq taanna ingerlajumaartoq. Angutit inersimasut naammasseriarpata tulliullutik arnat inersimasut naakkiarnertuneqqusaannermi torajuneqqusaannermilu unammisussaapput. Aatsaat malinnaalersunut uteqqilaarsinnaavarput kinngusaqattaarnermi Angutit inersimasut, arnallu inersimasut unammisaqattaarnerat ippassaq aatsaat naammassimmat ippassaq unammisaqattaarnerit kipisinneqarneranni angutit periartussat ilaat suli perianngitsut unamminerat kipisinneqarnikuuvoq ippassarlu aatsaat tassa arnat kinngusaqattaarlutik. Angutini inersimasuni kinngusaqattaarnermi pissartanngorpoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq qaannat unammersuarneranni kinngusaqattaarnermi aatsaat taama pointinnatsigisoqarluni 320-nik pointinnakkami tassa Sinni nusutsinnermi qajaq sannikartillugu nusutsinnermi nusutsilluataartorujussuugami taanna aamma pissarsissutigilluarpaa kinngusaqattaariaatsillu aamma tulleriiaarluartorujussuullugit. Sølvinnappoq angajua Ujarneq Tobiassen Nuumminngaanneersoq 288,5 pointinnattoq. Pingajuattut inissippoq Nukannguaq Knudsen Sisimiuninngaanneersoq. Sisamaattut inissippoq Kunuunnguaq Davidsen Sisimiut. Tallimaattut inissippoq Hans Peter Jeremiassen Sisimiut. Arfernattut inissippoq Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq. Arfineq-aappaattut inissippoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiut. Arfineq-pingajuattut inissippoq Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Qulingiluaattut inissippoq Heine S. Biilmann Sisimiut. Qulingattullu inissilluni Angutivik Jakobsen. Angutivik Qaqortuminngaanneersuuvoq. Tassa taakkuupput qulit akuerisaasumik unammisaqattaarnermi kinngusaqattaarnerminnik naammassinnittuusut. Kinngusaqattaariaatsit 35 nalunaaqutap akunneranik affarmik sivisussuseqartumi tulleriiaapallassinnaallugit piffissalerneqartarput ilaasa kinngusaqattaariaatsit ilai pinngiinnarallassallugit aalajangersinnaasarpaat. Taanna peqataasup nammineq aalajangertarpaa. Taava arnat inersimasut kinngusaqattaarnerat ippassaq tassa aamma naammassivoq. Tassani pissartanngorpoq Ivinnguaq Ane A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Aamma isiginnaartut takusimassaajunnaarsivaat nusutsinneq tassa kinngusaqattaariaatsimi aamma unammissut ajornakusoortinneqartartorujussuaq. Nusutsinnini assorsuaq kusanartumik naammassigamiuk Ivinnguaq Ane A. Olsenip ima nuannaartigaaq allaat paatini qummoorlugit. Inuttaata taanna nuannaarutigerpaseqaa aammalumi 170,5 pointinik pointinnappoq. Tullersortiminiit pointinnannerungaatsiartorujussuulluni sølvinnappoq. Aminnguaq Lena Mathiussen Nuumminngaanneersoq 87,5 pointinik pissarsisoq. Pingajuattut inissippoq Ivinnguup anaanaa Angerlaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq 58,5 pointinik pissarsisoq. Sisamaattut inissippoq Tanja Olsvig Ilulissaninngaanneersoq taanna 37-nik pointinnappoq. Tassa taakkuupput sisamat akuerisaasumik unammisaqattaarnerminnik naammassinnittut. Tassa maanna utaqqisaaginnalerpoq naakkiarnertuneqqusaannermi aammalu toqaajuneqqusaannermi angutit inersimasut unamminissaat. Angutit inersimasut toqaajuneqqusaannermi, naakkiarneqqortusaannermi, Iluliarmiut taavalu Qaanaarmiut qajaat paarlaattassagamik kipiareeraangamik taakkua taamaattumik startnormu apeqqutaatinnagit naammassisut periartassapput piareeqqasut. Tassa nakkutilliisuninngaanniit Perinnannguaq aallartilerpugut. Ilisimatitsissutigineqarpoq. Allassimasut najoqqutaraluit tulleriinnerat maleqqissaanngikkaluarlugu unammisoqarumaartoq, tassami ila Qaanaarmiut unammersuaqataapput, kisianni tassa qaannat umiarsuit atorlugit unammersuarfiusussamut illoqarfimmi aallaavigisaminngaanniit assartorneqartarput. Containerinut ikillugit umiarsuarnik assartuutinik unammersuarfiusussamut assartorneqartarput. Qaanaarmiut unammersuarnermi peqataapput, taakkuli tassa nalunngilarput qaqutiguinnaq umiarsuarnik tikinneqartartut. Taamaattumik Iluliarmiut qajaat Qaanaarmiut aamma atortartussaavaat. Tassa assartuinermi atugassarititaasut taamaapput. Angeriinnannguaq tassa Piareertut najoqqutaralugit atia taaneqarumaarpoq kina siulliulluni periarumaarnersoq. Allassimasut ukuupput, apeqqutaaginnarumaarpoq qanoq tulleriinneqarlutik periaqattaarumaarnersut. Per Poulsen, Nuuk. Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut. Pavia Lynge, Nuuk. Pavia Tobiassen, Nuuk. Sinni Tobiassen, Nuuk. Christian David Lund Josefsen, Nuuk. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Christian Evaldsen, Nuuk. Taatsi Jeremiassen, Nuuk. Carl Peter Jonathansen, Ilulissat. Angerla Lundblad, Sisimiut. Heine S. Biilmann, Sisimiut. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Inutsiaq A. Olsen, Ilulissat. Karl Christian Johansen, Sisimiut. Maasinnguaq Brandt, Sisimiut. Mikisuluk Jensen Poulsen, Nuuk. Ujarneq Tobiassen, Nuuk. Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Karl Kleist, Nuuk. Hans Peter Jeremiassen, Sisimiut. Pullaq Qujaukitsoq, Qaanaaq. Angutivik Jakobsen, Qaqortoq. Milan Reimer, Ilulissat. Taava nunat allaninngaanniit unammiartoqataasut Kyle Wills, USA-minngaanniit, kiisalu Ask Hegstad, Norgeminngaanneersoq, unammipput. Taakku nunanit allaneersut tassa pisortatigoortumik nunatsinni pissartanngorsinnaanngillat, aamma taakku aamma peqataaneq pingaarnerutillugu peqataajartortarmata unaavik imatut annerusumik akuerisaasutut nalunaarneqanngillat. Piareeqqasut tulleriiaateeriarunik. Tassa unammineq aallartissinnaanngorpoq. Angutit inersimasut tuukkannanniuttut piareeqqasut siuleriissaateriarunik naakkiarneqqortusaannermi. Naakkiarnertuneqqusaanneq maannakkut siulliullugu unammissutigineqassaaq. Piareertut najoqqutaralugit tassa aaqqissuisut ilisimatitsisarumaarput, tassa paarsinnarlutik. Taava puttaqut aappaluttoq taanna eqqartoriigarput. Qaangertinnagu naakkiareersimassapput. Naakkiarneq akuerisaasumik pissappat. Aakanna tassa piareertiterput unammersuarnermi peqataasussat. Piareertoq siulleq takanna paarsinnarluni naakkiarnissaminut kinguporsorluni piareersarpoq. Atia erniinnannguaq taaneqarumaarpoq. Unaani misileqqaalaarallarpaa. Tassami misilingarusaarnikuuaat unaatik. Aamma soorunami timi timersuutit allat tassigalugit kissasseqqaartussaammat piareersarlutik qangali avalakaanikuupput. Taakkina piareernersoq nalunaarutigineqarumaarpoq, aatsaaginnaq unaaminik misiliisoq tassaavoq Angutivik Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq, nummer 94-imik normulik. Naakkiarneqqortusaannermi. Naakkiarnissaq piffissamik killiliussaq timimik nallertinnagu naakkiassaaq. Taanna tamatsinnut atuuppoq naakkiarneqqortusaannermi. Toraajuneqqusaannermi naakkiartussaq periarfissamik killiliussaq timimik nallertinnagu naakkiassaaq. Aamma toraajuneqqusaannermi paareerunik killiliussaqarpoq, taanna aamma qaangertinnagu naakkiareersimassasut, naakkiareertarsimassasut nakkutilliisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Piareeqqasut tassa aallarteriaannanngorpagut. Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Naakkiarneqqortusaannermi siullersaalluni perialerpoq. Takanna. Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Aakanna paarluni piareerpoq. Imaluunniit piareersarpoq. Aarimmi silaguppaa. Meterit 13-it missiliunnguatsiarpai. Aamma Igimaa siulliulluni tuppoq. Nukannguullu naakkiarpaa 13 meter. Meterit 13-it. Nukannguaq Knudsenip. Tullianut. Naakkiarpaa. Torajuneqqusaannermut piareeriaruit. Taava torajuneqqusaanneq ingerlatiinnavillugu Nukannguup periarfigissavaa. Takanna umiatsiaaraq avalassimasoq tassaavoq naakkiarnermi naakkiariarfiup takissusaanut missigiisoq aammalu torajuneqqusaannermi uku ningallit eqqorniagassat iluanni sorlermut unaavata Igimaa siulliulluni tununnersoq akutilliisussat meterinik. Nallertinnagu angutini naakkiartassapput. Tassa meterinik qulinik qaninnerpaaffigalugu periagassartik tassa. Piareeruit tassa periaannassaatit. Tassa periarsinnaanngorpoq aakanna nalunaaqutserneqarnikuuvoq. Tikilluinnalerpaa. Periarpoq aamma tulluataartorujussuuvoq. Tassa mobiilimi assiliissut atorlugu nakkutilliisut qanillillugu assileqqissaarpaat, taava radioaqqakkut ilisimatitsiliivipput pointinik qanoq pissarsinersoq. Nukannguaq assut naakkiarluarpoq. Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Neqissaqartitsisinnaalluarpoq qaannamik Nukannguaq. Takanna misissoqqissaarpaat, ningalik sorleq tuffigisimaneraa. Nalunaalerpoq. Nalunaarutigineqalivippoq pointinik qassinik pissarsinersoq Nukannguaq Knudsen, Sisimiut. Torajuneqqusaannermi iluatsinngitsoorpaa. Torajuneqqusaannermi unaap tullia tunnerani tassa Ingemar siulliusussaammat. Una puttaqut nallertinnagu naakkiassaaq. Naakkiarnera torajuneqqusaannermi akuerineqanngilaq, kisianni eqqoriagaq toraarluataartorujussuugaluarpaa, kisianni tassa mobiili atorlugu assilisaq qujaakitsoq qaanaamingaanniit tuffiata nalaani assiliissutip immiussimasaa. Pulla Qujaukitsoq assiliissutip immiussimasaa takoqqaarneqarpoq. Pulla Qujaukitsoq maanna naakkiartussanngorpoq. Aarimmi tassalu meterit arfineq-pingasuunnguatsiarput qaangilaanngikkuniuk. 10 meteri naakkiarpaa. Meterit qulit Pulla Qujaukitsoq naakkiarpoq. Inuuteq piareeruit torajuneqqusaannermut 10 meteri nallertinnagu kanna aappalaarujuttoq nallertinnagu naakkiassaatit. Iluatsinngitsoorpaa. Naakkiarneq eqqortusaannermut tullermut piareertoq. Inuuteq qujaagit. Nuumminngaanniit Ujarneq. Aatsaannguaq takusarput tassaavoq Inuuteq Qujaukitsoq, Qaanaaminngaanneersoq. Pullaanngilaq. Tassa Qujaukitsukkut marluupput. Aamma Ingemar siulliulluinnartoq tunngilaq Ujarneq Tobiassenip naakkiarnerani. Taatsikkut unaava immaqa. Taava akanna erfalasoq aappaluttoq qullarneqarpoq. Taamaasilluni una naakkiarnertuneqqusaannermi naakkiarnera akuerineqarani. Taava tulliuppoq. Torajuneqqusaannermi naakkiarnissaa. Tassa tamarmik ataasiaannarlutik naakkiarsinnaapput. Tassa tassani periarnissamut piffissatugaasumi. Tassa pinngitsoorani siullermeernermi. 10 meteri nallertinnagu Ujarneq periassaaq, una orangiaasannguaq aappalaarujuttoq nallertinnagu. Paariarfissani naatsorsoqqaalaarumaarpaa, taava torajuneqqusaannermi naakkialernerani takanna aamma oqarasuaata angallattagaqatorlugu videoliorluni tuffianik assiliisussaq piareersimaqqissaarpoq aamma. Paarluni aallarpat immiussissutini takanna aallartissagunarpaa aamma erfalasoq qullarneqarumaarpoq aappaluttuusinnaavoq qorsorpaluttorluunniit. Aamma periakkani iluatsinnagu. Ujarneq Tobiassen, Nuumminngaanneersoq. Iluatsitsinngitsoorpoq. Periakkani taakku iluatsitsinngiffigivai. Taava kina tulliulluni naakkiassanerpa? Tullia tassalu piareeruni Heine S. Biilmann Sisimiuninngaanniit takanna. Heine S. Biilmann Sisimiuninngaanneersoq tulliulluni naakkiarnertuneqqusaannermi. Naakkiassaaq maannamut tassa uttaqut orangiaq Nukannguaq nallertinnagu. Meterinik 13-inut naakkiarnikuuvoq maannamut takinerpaasumik. Kisianni kissassertoqarnerani takuarput akanna Heine piareerpoq. Aamma naakkiarluataartorujussuuvoq kisianni Ingemar siulliunersoq naliliisut naleqqaartussaavaat. Pinngitsoorani Ingemar siulliulluni imaanut tuttussaavoq. Timaa Tuukkap qisuttaa. Taanna siulliulluni tunnersoq. Nalerneqaqqaartussaalluni. Akuerisaavoq. Aap, filmiliami ersippoq. Ingemar siulliulluni tulluni. Taavalu Heinep naakkiarnermini takissuseq naakkiagaa nalunaarutigineqassaaq. Heinillu naakkiarpaa 18 meteri. Meteri 18 maannamut takinerpaamut naakkiarluni. Aappalaaruit nallertinnagu naakkiassaatit. Taava torajuneqqusaannermi Heine S. Biilmann uteriartupallappoq. Tassa Tuukkaniuna ikkutinngitsooralu imaluunniit Iluatsitsinngitsoorpoq torajuneqqusaannermi. Norsaniuna ikkutinngitsooraa torajuneqqusaannermi taanna iluatsinngilaa. Angutivik Jakobsen piareeruit takanna. Angutivik una Jakobsen. Pittaqut orangiaq nallertinnagu naakkiassaatit. Angutivik pissanganarpoq uani naakkiarnermi qanoq takitigisumik naakkiarumaarnersoq. Kissassernermini naakkiartoq isiginnaalaaratsigu meterit 20 missaliorlugit Angutivik kissassernermini naakkiarnikuuvoq. Aakanna Piareeriartorpoq. Paatit ilisinnarlugit, imaluunniit paatsinik tigummiaatigalugit, takanna piareerpoq. Meterit arfineq-aappaat affaq soorluuna naakkiartoq. 6 meter. Meterit arfinillit. Naakkiarpoq. Angutivik Jakobsen. Piareeruit, atortoq. Torajuneqqusaannermi. Torajuneqqusaannermi. 10 meteri nallertinnagu kanna aappalaarujuttoq naakkiassaatit. Torajuneqqusaannermi uku eqqoriakkat suli eqqorneqanngillat. Nukannguaq Knudsen Sisimiuneersoq taakku iluannut tutsillugu naakkiarluataartorujussuugaluarpoq kisianni ingammik siulliulluni tassani tunnginnami. Aamma una akuerineqanngilaq. Aap. Inulaartooramiuk iluatsitsinngitsoorpoq. Taava kinamita tulliussava? Maannamut tassa Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Aine Spillmann takinerpaamut naakkiarpoq, 18 meterimut naakkiarluni Nukannguaq tullersortaavoq. Pingajuattut inissisimalluni Angutivik Jakobsen Qaqortoq. Takanna perialerpoq Karl Johan. Thomsen Ilulissaninngaanneersoq. Naakkiarnera akuerisaasimmassappat. Akuerisaavoq. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Karl Johanlu naakkiarpaa 9,5 meter. 9,5 meter Karl Johan Thomsenip naakkiarpaa. Taava Torajuneqqusaannermi aappalaarujuttoq nallinnginnerani. Torajuneqqusaannermi naakkiassaatit. Maannakkut periartussanngorpoq. Tassa qaangerpaa periarfissaq. Karl Johan, torajuneqqusaannermi killiliussaq qaangertooramiuk atunngitsoorpoq. Tassa Norsaq aamma ikkusimannginnami ikkunniaqqaalaaramiuk. Una Karl Johan Thomsen. Nallertinnagu naakkiassaatit. Piareeruit takanna. Naakkiarnertuneqqusaannermi, naakkiareernerminni ilaatigut Norsaq torajuneqqusaannermi piareerissutigissallugu ikkutinngitsuulaaramikku naakkialivinnerminni ikkunniaqqaarsinnarlugu taanna maannamut ilaasa akunnattoorutigilaartarpaat. Takannalu piareerpoq. Naakkiarluataarpoq aamma ingimaa siulliulluni tuppoq. Tassa Taatsi Jeremiassen, naagga. Karl Peter Jonathansen. 11 meteri. 11 meter, Karl Peter Jonathansen, Ilulissat. Aappalaarujuttoq nallertinnagu. Peter Jonathansen. Karl Peter tassaavoq allunaariaqattaarnermi unamminermi qaannat unammersuartarneranni rekordiliilluni pointinnannerpaasoq. Tuukkannareernikuuvoq ullumikkut qanoq angusaqarumaarnerpoq. Norsani ikkutereersimavaa aammalu naakkiarluni kisiannili akuerisaanngitsumik unaava tuppoq. Ataatsikkut unaava tukkami immamut iluatsitsinngitsoorpoq. Aamma nakkutilliisut erfalasoq aappaluttoq kivippaat. Kinami taava maannakkut tulliutissava? Aap. Startnummer 108. Piareeruit. Una orangiaq. Nallertinnagu naakkiassaatit. Jessi. Takanna. Qaanaaminngaanniit. Jessi. Qaanaaminngaanneersoq. Takanna piareerpoq. Naakkiarluataartorujussuuvoq assaa soorluuna meterit 14 angugai. Qaanginngikkuni. 14 meter. Aap. Jessillu naakkiarpaa 14 meter. Kinguliaq taaneqassagunarsuuvoq uaguunnani pappiaqqani tigummisatsinni kinguliaq allaqqannginnami aamma Toraajuneqqusaannermut. Naakkiarnissaminut takanna. Aappalaaruit ikkutereerpaa. Nallertinnagu naakkiassaatit. Takanna piareeraluttuarpoq paarluarsinnarluni. Periarpoq. Aamma periakkap ungataanut tutsillugu. Qaangertooramiuk. Maannamut Heine S. Biilmann suli tassa naakkiarnertuneqqusaannermi takinerpaamut naakkiartuuvoq Sisimiuninngaanneersoq. Tullia piareeruni. Imaluunniit Jessi Hans Peter Jeremiassen Qaanaaminngaanneersoq tullersortaavoq. Takanna. Nukannguaq Knudsen pingajuattut inissisimalluni. Uttaqut nallertinnagu naakkiassaatit. Takanna perialersortulleq tassaannguatsiarpoq Angerla Lundblad, Nuuk. Aamma ajunngitsumik tuppoq, naakkiarluataartorujussuuvoq meterit 12 qaangilaarlugit. 12,5 meter naakkiarpoq Angerla. Hans Peterlu naakkiarpaa 12,5 meteri. Toraajuneqqusaannermut piareeruit aappalaarujuttut nallertinnagu naakkiassaatit. Aamma takunarliunnguatsiariga. Tassa. Startnummer 92-iuna Hans Peter Jeremiassen, 12,5 meter. Qaangertooramiuk. Aamma Hans Peter Jonathansenip toraajuneqqusaannermi eqqoriakkat iluannut tutsinngilaa. Kia ullumikkut neqissaqartinniarnerpaatigut toraajuneqqusaannermi. Sinni Tobiassen Nuumminngaanniit piareeruit orangiaq puttaqut nallertinnagu naakkiassaatit. Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq naakkiarnertuneqqusaannermi paarluni maannakkut aallarpoq. Takanna unaani tigusinnarlugu periarfissaq nallileramiuk naakkiarpoq meterit arfineq-pingasut sinnilaarlugit qulingiluat anguneraa takussavarput. Ingimaa siulliulluni tuppoq. Sinni Tobiassen. Sinniillu naakkiarpaa 9 meteri. Meterit qulingiluat. Toraajuneqqusaannermut piareeruit aappalaarujuttut puttaqut nallertinnagu. Heine S. Biilmann Sisimiut. Naakkiarnertuneqqusaannermi toraajuneqqusaannermilu tassa suli siuartuujuarsinnarpoq. Jessi Qaanaaminngaanneersoq taanna tullersortaavoq. Meterinik 14-inut naakkiartoq. Aakanna toqajuneqqusaannermi periarfissamik killiliussaq tikippaa. Aamma taanna iluatsinnagu. Inulaartooramiuk. Qaanaarmiu Nielsenimik kinguliaqarpoq. Naakkiarnertuneqqusaannermi tulliulluni inissisimagallartoq, pingajuattut inissisimavoq Nukannguaq Knudsen. Sisimiuninngaanniit. Aakanna. Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiut, piareeraluttuarpoq. Assaa, naakkiangaatsiarpoq, Ingemaa siulliulluni tununnerpa. Meterit 20 sinnerlugit naakkiarpoq. Ingemaa siulliulluni tununnersoq naliliisup nalilereeruniuk erfalasoq kivissavaa. Tunnera akuerisaassappat tassa qularnaatsumik siuartuussaaq. Kuluk Jensen Poulsen. Imaqaana paarlaatilaarsimagikkit angutivillu piareersarneranni Kuluk taannaannguatsiarpoq. Kissassernermini aamma meterit 20 sinnerlugit naakkiartoq. Akuerisaavoq. Kuluullu naakkiarpaa 20 meter. Meterit 20. Sisimiormiu Kuluk Jensen Poulsen siullersortaavoq. Tullersortaalluni Reine S. Biilmann, Sisimiut, pingajuattut inissisimagallarpoq Jes Nielsen. Qaanaaminngaanneersoq toqajuneqqusaannermi eqqoriakkat iluannut tutsissinnaassanerpaa. Aamma kusanavimmik neqinnappugut. Kuluk Jensen Poulsenip point pissarsiaa Raatiuaqqakkut. 175. 175 point. Neqinnappugut kiisami. Tassa taamaasilluni. Silataaninngaanniit tullia Norge. Siulersortinngorpoq. Siuartuugallarpoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq. Naakkiarnersaalluni maannamut aammalu toqajuneqqusaannermi eqqoriakkat iluannut. 80 pointerpoq. 80-inik pointerpoq. Tullia piareeruni Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanniit takanna. Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq takanna naakkiarneqqusaannermi, naakkiarnertuneqqusaannermi periassalluni piareerpoq. Periarfissanik tikikkaluttuarpaa paarluarsinnarluni. Aarimmi aamma naakkiarluartorujussuuvoq. Meterit 22. Ingimaa siulliulluni tuttoq akuerineqarsimassappat. Mikisuluullu naakkiarpaa 22 meteri. Mikisuluk maannamut naakkiarnersaavoq. Meterit 22 naakkiarluni. Toqajuneqqusaannermut piareeruit aappalaaruit. Toqajuneqqusaanneq maanna tikippaa. Nallertinnagu naakkiassaatit. Maannamut siuartuugallartoq Kuluk Jensen Poulsen qaangersinnaassanerpaa, taanna qaangissaguniuk toqajuneqqusaannermi eqqoriakkat iluannut tutsittariaqarpaa. Meteriatigut qaangereerlugu. Periarpoq. Taava periakkat iluannut tunnersoq assiliissut atorlugu naliliisut nalunaarutigeqqaartussaavaat, erfalasoq aappaluttoq qorsorpaluttorluunniit qullarumaarnerai suli utaqqigallalaarallassavarput. Kisianni maannamut tassa naakkiarluarnersaavoq takineqqusaannermi meterit 22 Mikisuluk Jensen Poulsen Nuuk. Aalasuliaq qulakkeeqqaarlutigu aalajangiissaagut, umiatsiaararsortut maanngalerput. Una toqajuneqqusaannermi. Periarneq kingulleq tassa Mikisuluk Jensen Poulsenip periagaani tuffiata qanoq inissisimanera nakkutilliisut allat aamma takoqqaalaarallassavaat. Taava tassa ilisimatitsissutigineqarpoq aaqqissuisuninngaanniit uani unammersuarnermi uku unammissutsit marluk tulleriissiinnarlugit unammissutigineqarput naakkiarnertuneqqusaanneq toqajuneqqusaannerlu. Naakkiarnertuneqqusaanneq taanna immikkut ujaminnaassutaassaaq, taava toqajuneqqusaanneq aamma immikkut ujaminnaassutaajumaarluni. Taakku katinnagit kisianni immikkut ujaminnaassutigineqarumaarput. Maannamut tassa Kuluk Jensen Poulsen Sisimiut eqqoriakkat iluanni toqajuneqqusaannermi kisiartaalluni tutsitsisuuvoq. Tassunga ilanngutissanersoq Mikisuluk Jensen Poulsen naliliisartut immiussaq atorlugu maannakkut nalilersoqqissaarallarpaat. Takanna uterteqattaannguatsiarpaat immiussaq. Taava sumorpiaq tunnersoq aammalu tassa aamma tassani tunnerani Igimaaq siulliulluni tunnersoq aamma naliligassanut ilaalluni. Igimaq tassaalluni Tuukkap taanna ikkuttarfia saaneq unaap isuaniittoq. Erfalasoq aappaluttuussanersoq imaluunniit qorsorpaluttuussanersoq takanna tunnerata nalerpiaa isit arlallit atorlugit nalilersugassaasimammat suli isiginnaaqqeqattaarallarpaat. Tassami una torajuneqqusaanneq aamma immikkut ujaminnanniussutaavoq. Taamaattumik aamma soorunami eqqortumik nalilerniagassaalluni. Tassaanngutsit inersimasut naakkiarnertuneqqusaanneranni maannamut naakkiarluarnersaavoq takineqqusaannerani Mikisuluk Jensen Poulsen Nuumminngaanneersoq meterit 22. Naakkiartoq akuerisaasumik Kuluk Jensen Poulsen Sisimiut meterinut 20-nut naakkiarpoq. Aammalu torajuneqqusaannermi 80-inik pointinnalluni maannamut akuerisaasutuamik takussavarput aatsaaginnaq naakkiartup Mikisuluk Jensen Poulsenip naakkiarnera qanoq nalilerneqarnersoq nalunaarutigineqalerpoq nakkutilliisunit. Mikisuluk torajuneqqusaannermi naakkiagaa Nigaliliaq Qisuk eqqoriarlugu avataanut pigami. Taamaalilluni iluatsitsinngitsoorpoq. Taamaasilluni tassa Mikisuluk Nigaliliaq avalleq. Piareeruni umiatsiaararsuuvoq. Eqqoriarlugu Igimaa Nigaliliap taassuma ungataanut tussimasoq naliliisut misissueqqissaarnerminni aamma arlariullutik taanna isiginnaaqqeqattaarpaat. Miilaanni kissasseqqaarniarpaa imaluunniit periartinneqassavaa ingerlaannaq. Miilaan Reimer Ilulissaninngaanniit. Miilaan Reimer Ilulissaninngaanneersoq. Naakkiassaaq. Piareeqqavoq. Innarluutilinni peqataasoq. Nuannersuinnarpoq aamma isigalugu. Innarluutilinni unammeqataavoq John Pedersenip. John Pedersen. Takanna ikiorpaa. Aamma nuanneq takullugu. Piareeruni naakkiassaaq. Aamma unammersuarneranni. Miilaan Reimer Ilulissat. Innarluutilinnik peqataasoqarsinnaanera aamma periarfissaammat sisoraatinik ersaartaapput. Aamma Ingemar siulliulluni tuppoq akuerisaasumik. Assut nuannarisaavoq. Milan Reimerillu naakkiarpaa 4 meter. Meterit sisamat Milan Reimerip naakkiarpaa. Taava kanna. Milan Reimerip toraunneqqusaannermi 3 meteri nallertinnagu, tassa puttaqutit pingajuat nallertinnagu toraunneqqusaannermut naakkiassaaq. Tassa meterinik pingasunik ungasitsigalugu toraunneqqusaannermi Milan Reimer periarsinnaatinneqarpoq innarluutillit unammineranni unammeqataasoq. Aamma kingunaveeqqutit pakkutat taakku atorpai. Sanianilu John Pedersen aamma ukiorpassuanngortuni Ilulissarmiut peqatigiiffianni qajami suleqataasoq, unammeqataasoq. Aamma pusilluni paarnermi angutit kinngusaqattaarneranni takinerpaamut taanna pusilluni paannguatsiarpoq anguneqarsimanngikkuni meterit 23 John Pedersen. Angutini inersimasuninngaanniit suli inersimanerusuni unammeqataasoq taama taassagutsigu. Milan Reimer Ilulissat toraunneqqusaannermi naakkiariassalluni piareeriartorpoq. Taannali iluatsinnagu taamaattoq akuerisaasumik naakkiarnertuneqqusaannermi meterinik sisamanut naakkiarpoq. Innarluutillit unammineranni peqataasoq. Toraunneqqusaannermi. Nuanneq tassa sisoraatinik. Iluatsitsinngitsoorpoq. Sisoraatinik oqilaniunnermi. Innarluutillit unammeqataanissaat. Nuannaarutigaarput. Sisoraatinik oqilaniunnermi aamma timersuutassa taannaavoq innarluutillit aamma unammersuarnermi peqataasinnaanissaannut aamma ammatitsisoq. Qaannat unammersuarnerat aamma taama ippoq. Aamma allaqqarsimasinnaalluarpoq. Kisianni tassa Milan Reimer periareerpoq, taava tulliulluni kina piareertutut nalunaarutigineqarumaarnerpoq. Angutini inersimasuni piareeriaruni Christian Evaldsen Nuumminngaanniit naakkiarneqqortusaannermut una orangia nallertinnagu naakkiassaatit. Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq periartussanngorpoq. Christian Evaldsen paarluni takanna periarfissaminut qanilliartorpoq. Silugutereerpaa. Suli nallerpiarnagu naakkiarpoq meterit arfinillit. Angusimaguniit inulaanngikkuninngiit taama ungasissusilimmut naakkiarluni. Christian Evaldsen, Nuuk. Christian Evaldsenip 5,5 meteri naakkiarpaa. Meterit tallimat. Meter, centimeterillu. 5,5 meter naakkiarpoq, taava torajuneqqusaannermut piareerpaa aamma Norsani ikkutereerpaa. Aamma Ingemar kaanngarsimagami taanna. Aap, tassa. Ingemar ilu. Unaap Ingemar paalleqqalluni. Iluatsitsinngitsoorpoq. Tullia piareeruni. Tassa una periarfissamik killiliussaq qaangereermagu taavalu aamma unaava piareersimanani taanna aamma akuerineqanngilaq. Nutsiaq Andersen Christian Olsen Evaldsen Ilulissaninngaanniit. Kanna orangiaq nallertinnagu naakkiassaatit. Inutsiaq A. Olsen Ilulissat maannakkut periartussanngorpoq. Paatiminut aamma akimmisittoorpaa, tassalu periarfissaq maanna qaangerlugu. Aap, tassa iluatsitsinngitsoorpoq nakkartoorami. Torajuneqqusaannermut piareeruit kanna. Torajuneqqusaannermut periartussaassaaq una. Nallertinnagu naakkiassaatit. Naakkiarnertuneqqusaanneq taanna tassa iluatsinngitsoorfigivaa. Paatiminut akimmisittooramiuk unaani. Aamma periakkap ungataani taanna tuppoq. Aap, avataanut aamma tukkami. Tassa maannamut naakkiarnerpaaq Mikisuluk Jensen Poulsen Nuuk, meter 22 naakkiartoq. Tullia piareeriaruni. Uluk Jensen Poulsen Sisimiut tullersortaavoq. Angerla Lundblad Sisimiuninngaanniit. Taava Heine S. Biilmann pingajuattut inissisimagallarpoq, Heine meterit 18-it naakkiarnikuuvoq. Torajuneqqusaannermut maannamut eqqiussutuaq. Kuluk Jensen Poulsen Sisimiut. Periarfissaq nalleramiuk aamma ajunngitsumik tutsinnguatsiarpaa. Angerla Lundblad, Nuuk. Angerlallu naakkiarpaa. 11,5 meteri, Anguai. 11,5 meter. Piareeruit torajuneqqusaannermi. Uku Puttaqu aappalaaruit unammillernartussanngortut naakkiassaatit. Angunngilaarlugit. Taava Angerla saamiugami, taamaattumik ukua Puttaqutit ninngaanniit avalliulluni periartarpoq, aammali naakkiarnertunermut aamma naakkiariakkit qulaappaa. Tullia piareeruni Karl Kleist Nuumminngaanniit. Takannalu. Puttaqut orangiaq. Karl Kleist Nuumminngaanneersoq periartussanngorpoq. Ullumikkumut Kuluk Jensen Poulsenip naakkiaqattaarnermi neqissaqartippaatigut, kiaalla naakkiarnermi torajuneqqusaannermi neqissaqartinniarnerpaatigut. Karl Kleist takanna piareeriartorpoq. Aamma naakkiarluataarpoq, aamma igimaa siulliulluni tunnguatsiarpoq meterit 15-iata eqqaani tulluni qanoq. Kaalillu naakkiarneqqortusaannermi Angua 15 meteri. Meterit 15-it naakkiarpaa. Naakkiarpoq. Karl Kleist Nuumminngaanneersoq, taava igimaa kaanngarami taanna iluarseqqaalaartussaassavaa. Torajuneqqusaannermut Puttaqut aappalaarujuttoq nallertinnagu naakkiassaatit. Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Ilai ukua Puttaqutit timaallugit ingerlasinnarlutik naakkiartartut taakku aamma Norsani ikkutinngitsoorsimallugu angumerinngitsoorunarpaa aamma. Taannalu tassa periarnera aamma akuerineqanngilaq. Qaangertooramiuk. Karl Kleist Nuumminngaanneersoq. Meterit 15-it periarpoq. Tassa imatut suli. Kaili takanna USA-minngaanniit. Mikisuluk Jensen Poulsen takinerpaamut naakkiarpoq meterit 22. Tullersortaagallarpoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiut meterit 20 naakkiartoq. Taava Heine Spielmann Sisimiuninngaanneersoq pingajuattut inissisimagallarpoq meterit 18-it naakkiarluni. Taava sisamaattut inissisimavoq Karl Kleist. Kyle Wills USA-minngaanneersoq. 8,5 meter. Qulingiluaat affaq. Angullugit. Naakkiarpoq kisianni taanna pisortatigoortumik nunatsinni pissartanngorsinnaanngilaq aamma qajaq. Torajuneqqusaannermi. Plastikkimik allatullu sanaajusumik suliaasoq atorlugu peqataagami kisianni aamma taamaasilluni misigigallarujaa nunatsinni pissartanngorniunnermi peqataaneq. Tassa nunatsinneersut aammalu nunani tamalaaneersut. Avataanut immikkut pissartanngorniuttarput. Suli tassa maannamut Kuluk Jensen Poulsen kisiartaavoq, eqqoriakkat uku iluanni. Tutsillugu naakkiartoq. Taava tassa Karl Kleistiminngaanniit tulliulluni tallimaattut inissisimagallarpoq Jess Nielsen Qaanaaq. Takanna piareeriartortoq. Ask Helsted, Norgeminngaanneersoq, Iimaali siulliulluni tunngilaq, taamaattumik periarnera akuerineqarsinnaanani. Iluatsinngitsoorpaa unaava ataatsikkut immamut tukkami. Torajuneqqusaannermi. Uttaqut aappalaarujuttoq 10 meteri. Angutit naammassiniariarpata arnat aamma naakkiarnertuneqqusaannerat torajuneqqusaannerallu aallartikkumaarpoq. Kinguaattuulaarlutik aallartikkaluarlutik taamaattoq angutit inersimasut unamminerat naammassiartorluapallattorujussuuvoq, tulleriiaarluapallakkamik piareertut najoqqutaralugit periartitsisarlutik. Pilerinermut suli killiliussaq angunaguluunniit periarami. Ask Helsted, Nuumminngaanneersoq. Karl Christian Johansen, Sisimiuninngaanniit, takanna piareeruni. Karl Christian Johansen. Nallertinnagu naakkiassaatit. Sisimiuninngaanneersoq. Pakkutaqarluni taanna naakkiarnertuneqqusaannermi unammeqataavoq. Tassa piareerpoq. Aamma naakkiarluartorujussuuvoq, apeqqutaavoq Ingemaa siulliunersoq imaluunniit unaap qisuttaa ataatsikkut toqatigineraa, naakkiarluataartorujussuugaluarpoq meterit 18-it 19-illu missaani tutsinnguatsiarunaraluarpaa. Assilisaq taanna misissorneqaqqaalaarallassaaq periarnera akuerineqarnersoq nalunaarutigineqartinnagu. Akuerisaavoq. 17 meteri. Meterit 17-it. Lugu anguaa. Naakkiarpoq. Torajuneqqusaannermi Puttaqut aappalaarujuttut nallertinnagu naakkiassaatit. Aap, taanna ilinnut qaninneq. Naakkiarluataartorujussuuvoq, aamma Norsani ikkutereernikuuaa. Tassa Karl Christian Johansen sisamaattut inissikkallarpoq. Aamma periakkit qulaallugu. Qaangertooramiuk. Tassa maannamut Kuluk Jensen Poulsen kisiartaavoq. Torajuneqqusaannermi periakkat nalaani tutsitsisoq. 80-inik pointinnalluni. Tullia piareeruni Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanniit. Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanneersoq. Nallertinnagu naakkiassaatit. Tulliulluni periartussanngorpoq. Periartussat kinguleruttut tassa ikittuararsuanngorput. Maasinnguaq Brandt takanna piareerpoq. Sisimiuninngaanneersoq. Periarfissaq Nalleqaluttuarpaa. Unaani tigusinnarlugu silunguppaa. Aamma naakkiarluataartorujussuuvoq, aamma soorluuna ingimaa siulliulluni tuttoq. Meterit 18-it missiliukannerlugit Maasinnguaq Brandt naakkiarpoq. Ingimaa siulliulluni tuttutut nalunaarutigineqarsimappat. Akuerisaavoq. Maasinnguullu naakkiarneqqortusaannermi 18 meteri anguai. Meterit 18-it. Maasinnguaq Brandt. Toraajunneqqusaannermi puttaqut aappalaarujuttoq nallinnginnerani naakkiassaatit. Maasinnguaq tassa pingajuattut inissippoq naakkiarnertuneqqusaannermi. Siuttuuvoq. Nuumminngaanneersoq. Massakkumut naligiittut Miki Suluk Jensen. 18 meterertut marluugamik Heini S. Biilmann, Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanniit. Aap, Heinilu naligiipput marluullutik pingajuattut inissisimagallarlutik. Kanna puttaqut 10 meteri. Timivit nallinnginnerani. Periagaq aamma qulaatilaalaannguarlugu. Qaangilaartooramiuk. Maasinnguaq Brandt. Inuttaa aamma qiimasuugami oqarpallappoq soormiuna taama periagaq taama qanitsigisoq. Davidsen, Sisimiuninngaanniit. Aamma tassa periartumik periarfissaavoq una nalunaaqutsiussaq suli tikinnagu suli aamma naakkiartoqarsinnaavoq aamma akuerisaasumik. Start nummer 78, takanna. Takanna piareerpoq. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiuninngaanneersoq. Una naakkiarnertuneqqusaanneq Sisimiormiut soorluuna angusarissaarfiginialeraat angutit inersimasut naakkiarnertuneqqusaanneranni toqaajuneqqusaannerannilu. Imminnut piareersaqattaartarput nuannersumik imminnut perujuuttaramik Maasinnguaq uani toqaajuneqqusaannermi eqqoriakkat ungatinnguanni inissisimasoq naakkiarnertuneqqusaannermi periarnissaminut takanna piareerinnarlugu oqaluuppaluppaa Maasinnguaq illualaarit. Immaqa aamma isigisamini taanna akornutigisinnaasutut nalilersimasinnaalluarpaa. Perialersoq tassaavoq Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Naakkiarnertuneqqusaannermi. Nallerluinnaraalu kisiannili ingimaa siulliulluni tunngilaq aamma inuttaata nalunngilaa. Naakkiarluataartorujussuugaluarpoq takissusaa eqqarsaatigalugu. Tuukkalli imaluunniit unaavatali tunnissaa eqqarsaatigalugu. Immamut tukkami atunngitsoorpoq. Toqaajuneqqusaannermut piareeruit puttaqut 10 meteri. Qaninnerpaamik meterinik qulinik ungasitsigisinnaavaa. Naakkiassaatit. Aamma inuttaata aalajangersinnaavaa qanoq naakkiarnertuneqqutiginini najoqqutaralugu taanna nalunaaqutsiussaq tikinngilaarluguluunniit taama naakkiarsinnaalluarpoq. Kisianni timaata nalaaniissaaq taanna qaninnerpaamik nalunaaqutsiussaq meterinik qulinut nalunaaqutsiussaq. Kinguporsulaanngualaariarluni. Kiaria illuatungaanut saatsilaariarlugu. Periarfissaq maanna qanilliartorpaa aamma silugutereerpaa. Suli nallivinnagu periarpoq, aamma periakkap iluanut tuppoq. Igimaa ilumut siulliulluni tunnersoq nalileqqaalaarumaarpaa, aamma ukua eqqoriakkat iluanni ningaliup sorliup iluani tunnersoq aamma takoqqaartussaagamiuk taakku pointinik naleqaramik. Maannamut tassa torajuneqqusaannermi Kuluk Jensen Poulsen 80-inik pointinnattuuvoq. Kunuunnguaq Davidsen. Nalilerneqarpoq qanormita. Igimaa siulliulluni tuppasippoq eqqoriakkap iluanut. Akuerisaavoq. Torajuneqqusaannermi Kunuunnguup 80 pointi. Tassa naligiilluinnarput torajuneqqusaannermi Kuluk Jensen Poulsen aamma Kunuunnguaq Davidsen taakkuullutillu torajuneqqusaannermi pointinnattutuaasut. 80 pointertut marluugamik tassaasut Kunuunnguaq Davidsenip taavalu Kuluk Jensen Poulsen tamarmik Sisimiuninngaanniit periaqqitsinneqassapput. Aammalu Maasinnguarlu Heinilu aamma tamarmik Sisimiuninngaanniit aamma periartinneqassapput naakkiarneqqortusaannermi. Tassa naligiilluinnartut. Piareerussi naakkiarneqqortusaannermi. Aa, torajuneqqusaannermi. Torajuneqqusaattut tassa aamma periartinneqassapput arlaat ajugaasariaqassammat. Kunuunnguaq piareeqqareermat imaluunniit Kuluk arlaat. Akunnerminni aalajangissavaat. Sisimiormiut naligiipput. Torajuneqqusaannermi perialersoq Kuluk Jensen Poulsen. Taanna tullia iluatsinnagu aamma qajaata sangujartornera timaanut soorluuna akunnattoorutaalaartoq. Kunuunnguaq piareerpat. Qajaa ukua puttaqutit avaqqukkiartorlugit ingerlalerami taamaasilluni aamma timaata toraariakkap tungaanut inissisimalluarnissaanut soorluuna akunnattoorutaalaartoq. Tassa taakkua pointit 80-it pigivai suli Kuluk Jensen Poulsenip. Nunaqqataa Kunuunnguaq Davidsen. Torajuneqqusaannermi. Umiatsiaq qanippallaarluni ukua motoriata sarfaliorneri akunnattoorutaasimannginniassasut suli periarfissamik killiliussaq angoqqajarnagu periarpoq. Tamarmik tassa inortooramiuk. 80-it pointit suli pigivai. Inissinniukkamik periaqqittariaqassapput naakkiarneqqortusaannermi siulliutilaariarlutigit. Naakkiarnertuneqqusaannermi. Heini S. Biilmann piareeruit. Naakkiarnertuneqqusaannermi naligiilluinnartut. Heini S. Biilmann aamma Maasinnguaq Brandt periaqqissapput. Takanna Heini S. Biilmann piareeriartorpoq naakkiarnertuneqqusaannermi. Silunguppaa meterit 18-it naakkiarnikuuvoq. Tamatumuuna meterit 11 sinnilaannguarlugit naakkiarluni. 11,5 meteri anguai. 11,5. Heine Spielmann. Maasinnguaq Brandt, piareeruit. Maasinnguaq Brandt, taava. Orangiaq nallertinnagu naakkiassaatit. Naakkiarnertuneqqusaannermi aappassaa periartussaq. Meterit 12 affaa qaangersinnaassanerpaa naakkiarnertuneqqusaannermi. Aamma soorlu aamma nalugipajaaraa. Meterit 11 missalioqqissaarsimanngikkuniuk akuerisaavoq, erfalasoq aappaluttoq qorsuk tiguneqarpoq. Aamma 11,5. 11,5 meter aamma assigiillutik. Sisimiormiullu naaniarunarpaat. Suli inissinniupput, periaqqittariaqassapput, torajuneqqusaannermi piareertoq siulliuinnarli. Torajuneqqusaannermi inissinniuttut. Torajuneqqusaattut maanna periaqqittussanngorput, tamarmik 80-inik pointinnannikuupput, Kuluk Jensen Poulsen Sisimiut. Kuluk aamma Jensen Kunuunnguaq Poulsen, 10 meteri Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiuninngaanneersoq, tamarmik 80-inik pointinnannikuupput. Torajuneqqusaannermi periartussaq Kuluk Jensen Poulsen maanna periarfissamut qanilliartorpoq. Unaani tiguerlugu piareerpoq. Aamma nallernerani periarpoq. Aammali qulaallugu. Qaangertooramiuk. Tassa pointinnassinnaaguni Kunuunnguaq Davidsen. Pointinnassinnaaguni. Ajugaassaaq. 10 meteri nallertinnagu naakkiassaatit, start nummer 78. Kunuunnguaq Davidsen. Periassalluni takanna qanilliartorpoq. Tassalu ajugaasoqarsiisariaqarluni. Periakkap iluanut soorluuna tutsikkaa, erfalasoq sorleq kivinneqassava, assiliissuaq atorlugu immiussaq takuneqaqqaalaarallassaaq. Ningalik avalleq eqqorsinnarlugu avammut tunnorpa imaluunniit ilummut saannerpa. Taanna apeqqutaaginnalerumaarpoq. Aap, aamma iluatsitsinngitsoorpoq, periaqqittariaqassapput. Suli aamma periaqqittariaqassapput. Kisianni aamma arnat peqataasussat ikinnerummata taakkua taakku naammassilertarumaarput, ulloqeqqa qaangerujussuarnavianngilaat. Heine Spielmann naakkiarnertuneqqusaannermi meterit 18-it taavalu 11,5 meter naakkiareernikuulluni maannakkut naakkiaqqissalluni piareerpoq, 18 meterit tamatumuuna qaangersinnaassanerpai. Aamma igimaa siulliulluni tunngilaq taanna akuerineqartussaanani. Akuerisaasumik qanorluunniit immaqa naatsigisumik periaruni Maasinnguaq akuerisaassaaq. Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanniit piareeruit. Maasinnguaq aamma illartitsisaqattaarluni takanna pivoq. Aamma qiimaqigami. Tassa qanorluunniit naatsigisumut naakkiaraluaruni igimaa siulliulluni tuttutut akuerisaappat ajugaassaaq. Aajuna. Maasinnguaq Brandt. Sisimiuninngaanneersoq. Bronzennappoq. Tassa imatut. Takanna assut nuannersumik unammipput. Naakkiarnermi 4 meter. Taamaasilluni naakkiarneqqortusaattut piareerput. Naakkiarnertuneqqusaannermi pissartanngortoq tassaavoq Nuumminngaanneersoq Mikisuluk Jensen Poulsen, meter 22 naakkiartoq. Kuluk Jensen Poulsen, Sisimiuninngaanneersoq, sølvinnappoq, bronzennalluni Maasinnguaq Brandt, Sisimiut. Aakannalu Kuluk Jensen Poulsen, toqaajuneqqusaannermi periassaaq. Toqaajuneqqusaannermi uniortut amerlanerujussuummata eqqoriakkap iluani tutsissinnaaguniuk taanna iluatsissinnaavaa. Aamma soorlumi ingiammaa siulliulluni tussimassappat una pointinnassutaassaaq. Taava nakkutilliisuusut immiussissutaanni qanoq tunnera tuppiarnera takuneqareeriarpat erfalasoq kivinneqarumaarpoq akuerisaanersoq akuerisaannginnersorluunniit. Ujamik qulakkeereerpaat ukua tassa toqaajuneqqusaattut Kunuunnguaq Davidsen aamma Kuluk Jensen Poulsen apeqqutaaginnarluni akuerisaavoq. 80 point. Aamma 80-inik pointinnalluni Kuluk Jensen Poulsen. Neqinnaqqippugut. Kunuunnguaq Davidsen, Sisimiut. Kunuunnguaq Davidsen. 10 meterit nallinnginnerani naakkiassaatit. Startnummer 78. Takanna piareeraluttuarpoq saamimminik. Periarpoq, periakkanilu uniorlugu tassa taamaasilluni. Taamaasilluni. Naakkiarnermi, toqaajuneqqusaannermi Kuluk Jensen Poulsen pissartanngorpoq, sølvinnalluni Kunuunnguaq Davidsen. Naakkiarneqqortusaannerlu angutit inersimasunut qujavugut. Piareerput taamaasillutik. Tassa Mikisuluk Jensen Poulsen pissartanngorpoq. Naakkiarnertuneqqusaannermi sølvinnappoq. Mikisuluk Jensen Poulsen Nuuk pissartanngorpoq, Kuluk Jensen Poulsen tullersortaalluni. Taava bronzennappoq Maasinnguaq Brandt, Sisimiut. Nalingeeqaluni unammeqatigisaa Heine S. Biilmann sisamaattut inissilluni. Taava taakkunani tulliuvoq tallimaattut inissilluni Carl Christian Johansen, Sisimiut. Taava arfernattut Jes Nielsen Qaanaaminngaanneersoq meterit 14-it. Naagga. Taanna sioqqullugu Carl Kleist. Taanna meterinut 15-inut naakkiarnikuuvoq, taamaasilluni taanna arfernattut inissippoq. Jes Nielsen Qaanaaq arfineq-aappaattut inissittoq. Taava Nukannguaq Knudsen. Meterini 13-inut naakkiarluni arfineq-pingajuattut inissippoq. Meterit 12-ta affaanut naakkiarluni Hans Peter Jeremiassen Sisimiuninngaanneersoq 12,5 meterimut naakkiartoq, taanna qulingiluaattut inissippoq. Matorsaatit sungaartumik nualerinngitsallit kataatat. Taava ilisartoqarfimmi containerimi aaneqarsinnaapput. Meterinut 11-ilinnut naakkiartoq. Naamik, kioskimut, Carl Peter Jonathansen aaneqarsinnaapput, majuartarfia. Ilissaninngaanneersoq. Matorsaatit inissippoq. Sungaartumik nualerinngitsallit. Taava meterinut qulingiluanut naakkiartoq Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Aqqa niliattut inissippoq. Naagga sinni sioqqutilaarlugu Karl Johan Thomsen Ilulissat aqqarnattut inissippoq, taava aqqaneq-aappaattut inissilluni Sinni Tobiassen Nuumminngaanneersoq. Taava sinniimut tullersortaavoq taanna nunatsinni pissartanngorniunnermi attuumassuteqanngilaq, kisianni Carl Wils 8,5 meterimut naakkiarpoq. Taava Angutivik Jakobsen nunatsinni pissartanngorniunnermi nummer 13-inngorpoq. Taavalu Angutivimmut. Tassa taamaalilluni nummer 13-inngorpoq. Aamma assut nuannaarutigisaasumik. Taavalu Christian Evaldsen Nuumminngaanneersoq nummer 14-itut inissippoq. Taanna 5,5 meterimut naakkiarami. Taava aamma nuannaarutaaqisumik Milan Reimer Ilulissaninngaanneersoq innarluutillit unammineranni akuerisaasumik periarpoq meterinut sisamanut naakkiarluni. Taava tassa toqaajuneqqusaannermi pissartanngorpoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiut. Taavalu Kunuunnguaq Davidsen aamma Sisimiuninngaanneersoq tassani sølvit nalluni. Taava tassa arnat inersimasut naakkiarnertuneqqusaallutik toqaajuneqqusaallutillu unammisussat maanna kissasserput. Taakku piareeriarpata tassa unammineq aallartissinnaanngussaaq, ilaat suli taaka avalallattaapput. Angutit unammineqartuut taakku aamma tulleriiaapallariarunik imatut ulloqeqqa qaangerujussuarnavianngilaat. Silagissuuppataani ullumikkut toqaajuneqqusaanneq ingerlavoq. Arnat piareersartinneqalaalassapput aamma nakkutilliisut unikaallalaannguariarlutik aamma piareeqqittussaammata. Erniinnaq unammisut tulliit tassa piareerumaarput aamma ungatit unammeqataareersut qajatik maanna inissilluariartulaarallarpaat. Taakku aamma unammeqatiminni soorunami qiimmassaqatigiillutillu pisaramik aammalu ilaatigut misilittakkat tulliuttut aamma tunniukkusunneqartarlutik. Taamaattumik suli piareerniartoqalaagallassaaq arnat inersimasut naakkiarnertuneqqusaanneranni toqaajuneqqusaannerannilu unammisussat piareernissaannut. Kisianni tassa uku unammisut periariaatsit assigiinngitsut marluk tulleriiaannarlugit periartaramik imatut utaqqisitsinerujussuarmik taanna kinguneqassanngitsoq ilimagisariaqarpoq. Unammisaqattaarnerit aqagu aamma ingerlaqqittussaapput, tassa unammissutsit assigiinngitsut unammissutigalugit unammersuarnerit tassa ingerlasaramik. Aqagu pingasunngornermi nalunaaqutaq qulinut aallartittumik iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq taanna unammissutigineqassaaq sisamanngorpat. Ullaap tungaa qulingiluanut unammisaqattaarnerit aallartissapput, tassa sisamanngorpat qulingiluanut unammisaqattaarnerit aallartittussatut pilersaarutaapput. Taama siusitsigineranut tassa pissutaavoq sisamanngorpat takisuumut parrunneq taanna unammissutigineqartussaammat. Inersimasut siulliutinneqartarput, taama inersimasut tassa unammereeraangamik ukiukinnerusut unammineranni, arnat unammineranni allatigullu peqatigiiffiit aallaavigisat sinnerlugit unammiartortut allat unammisut aamma ikiuuffigisussaasaramikkit, taamaasillutik angutit inersimasut siulliullutik unammisarput aamma piareersimaqataallutik allatigullu ikiuullutik tassa pisarput, aammalu ilai peqatigiiffimminni siulersuisuni ilaasarlutik allatigut ikiuuffeqarlutik peqataasaramik. Taamaalillutik unammisussanut tulliuttunut piareersimasussat eqqarsaatigalugit taamatut unamminissat tulleriinnilerneqartarput. Taama taanna timersuutini allani atuuppoq, soorlu sisoraatini qulaniuttartut, taama ilaatigut taamatut unammisussanik tulleriinnilersuisimasartut. Sila atoruminarluinnarpoq maanna ulimukarnera, tassa suli ingerlarujoortuarsinnarpoq uanili, tassa una unammissut parrunnerunngimmat Sarfaq anoriluunniit arlaatigut apeqqutaasussaanani. Arnat unammineranni killigitinneqartoq taanna allaanerulaarpoq, qaninnerulaarlutik taakku naakkiarnissamut periarfissinneqartarumaarput. Unammeqataasussat takanna avalallutik arnat inersimasut naakkiarnertuneqqusaanneranni, toqajuneqqusaannerannilu unammeqataasussat avalallutik takanna piareeriartorput. Arnat inersimasut unamminermi peqataasussat takanna kissasserusaarput toqajuneqqusaannermi peqataanissaminnut, tassa uqugua eqqoriakkat iluannut periartartut taakku iluatsillugu naakkiartut ataasiinnaajunnaarput, kisianni aamma taakku tassa qanillinerullutik naakkiartarnissamut periarfissaqartinneqarput. Taava tassa aqagu iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq qulinut aallartittussaavoq. Taava sisamanngorpat unammissut unammissutigineqartussaq ullaap tungaa qulingiluanut aallartittussatut pilersaarutaavoq. Tassani takisuumut parrunneq unammissutigineqartussaavoq. Qaannat unammersuarnerat 2026 naggaserlugu unammissutigineqartussaq. Tassaavoq tallimanngorpat unammissutigineqartussaq. Iligiikkaarluni parrunneq. Taanna inersimasut unamminerat ualilluarnerani aallartittussaavoq. Iligiikkaarluni tassa Paarrunneq taanna unammissutigineqartussaavoq aamma takorannerluinnarumaarpoq taanna unammissut. Tassami timersuutini assigiinngitsuni iligiikkaarluni arpannersisoraatini oqilaniunneq qallutigullu unammineq taakkua takusaqarpagut taava qaannat unammersuarneranni aamma taamatut iligiikkaarluni unammineq. Aamma periartumiit periartumut allanngortoqarsinnaasarmat taanna malittarissallugu aamma pissanganarluinnarumaarpoq. Nakkutilliisuusut piareeriarpata tassa ilissi matitsissutigineqarumaarput soorluuna aamma arnat naakkiarnertuneqqusaanneranni, torajuneqqusaannerannilu unamminermi peqataasussat maanna tassa piareereersut apeqqutaaginnarluni nakkutilliisuusut taakku piareeqataanissaat. Alianaassuaq ullumikkut unammisaqattaarnerit ingerlapput. Qatsunganeq aammalu tassami taanna ulimukartarluni tinimukartarnerani taanna Sarfaq, kisianni maani Nuutoqqami sissami imatut annerusumik malunnartoqanngitsutut oqaatigisariaqarpoq. Erniinnannguaq aamma oqaloqateqalaarumaarpugut maanna piareerniartoqarnerani, tassami angutit inersimasut torajuneqqusaanneranni Sisimiormiut unammilaavissormata taakkua oqaloqatigilaartussaavugut. Maanna maani nakkutilliisuuffimmut apuutereersoq aajuna. Aap, Kuluk Jensen Poulsen Sisimiuninngaanneersoq, tassa Kuluk tassaavoq torajuneqqusaannermi ukioq manna pissartanngortoq. Siullermik Kuluk pilluarit. Tassa naligiittorujussuuvusi marluullusi 80 pointit taanna angoreerlugu aamma periaqqikkassi aamma unioqqaarallalaarlugu. Una unammissut eqqarsaatigalugu illit qanoq piareersarfigisimatigiviuk? Siullermik unammersuarinnginnermi unaaliorpunga. Iluamik misilittarluinngikkaluarlugu tamaanngarpunga. Aatsaallu misilittavillugu iluamik. Ullaaq. Aap. Uani tassa torajuneqqusaannermi qanoq, naakkialivinnermi qanoq piareersartarpisi? Naakkiarneqqortusaannermi tassa ajunngitsumik tutsinniarsarinissaa igimaa siulliutillugu taanna uanga pingaartittarpara. Taava torajuneqqusaannermi sianigisassat amerlanerulaarmata taakkua sianiginerulaarlugit periartarpunga. Aap, tassa ilaa una killingititaq meterinik qulinik ungasissuseqartoq timip nallinnginnerani periartussaasoraassi. Taassuma nakkutiginiarnera imaluunniit missiliukannertarpiuk qaqugu piareerumaarnerit? Aap, sianigisarpara taanna qaanginnginnissaa soorunami atuutsinneqartariaqarmat naakkiarneq torajunerlu. Taava aamma una pakkaami sunnginnissaa torajunermi. Aap. Taanna sianigisassaa. Aap. Tassa naligeeqaasi pointinnaqqittoq tulleq tassaalinnguatsiarluni ukioq manna torajuneqqusaannermi pissartanngorumaartoq. Tassunga killinnermi pissanganeq qanoq ippa? Periaqqinnermi assut pissangalerpunga aatsaat. Kisima ikisisooriarami siullermik aatsaallu kingulliusoq ikiseqqilluni. Aatsaat tassani periaqqinnermi pissangaleraluarpoq. Aap. Qanoq una naakkiarnertuneqqusaanneq eqqarsaatigalugu illit tassunga qanoq sungiusarsimanerit ippa? Amerlanertigut unammersuarnerni misilittapallattarnera taakkua sungiusarnerusarpakka. Ilaannikkullu sungiusarnikka ulluinnarni aamma unaalerlunga ilaanni kavalattarlunga. Aap. Unaaq nutaaq qanoruna sungiunniagassaatigisartoq? Sungiukkuminaattarpoq. Aap. Paasisassaagami qanoq naakkiagassaanersoq una nutaaq. Paasiniaqqaalaarpara siullermik. Aap. Aamma ilaa Norsaata una tigumminera immaqa allaninngaanniit allaanerulaarsinnaasoq eqqarsaatigalugu assaat tassani aamma ilaa apeqqutaaqataannguatsiartarmata aamma taassuma sungiunniarnera qanoq ittarpa? Aap, ilaatigut inuup allat assaata uuttornera taanna atortaratsigu allap unaava atoraangatsigu. Taava massakkut uanga unaannik assannut uuttuusaq taanna iluarpoq. Aap. Periarnermut. Taava tassa suli unamminerit ingerlaqqittussaapput, suli iligiikkaarlusi kinngusaqattaarumaarpusi, takisuumut parrutissaasi aamma iligiikkaarluni parrunneq aamma unammissutigineqartussaavoq. Ullunut tulliuttunut piareersimanerit qanormita ippa? Tassa unammersuarnerit taamaattuaannarmata qasulaartaraluarlunga timikkullu piareersimassaanga, unammilluarumaarpunga. Aap. Uku unammissutsit assigiinngitsuupput, tassa pissartanngorputit oqaaneqqusaannermi, kisianni unammeriaatsit ilaa arlalissuupput, allunaariaqattaarnikuuvusi naatsumik parrunneq, kinngusaqattaarneq, torajuneqqusaanneq, naakkiarnortuneqqusaanneq, taava aamma iligiikkaarluni kinngusaqattaarneq, parrunnerillu taakku aamma allat. Taakkunani unammeriaatsiniilli arlaatigut unammeriaatsinik nuannarinerusaqarpit? Tassa imaat saaqqusersorneq taanna nuannarinerpaavara. Aap, sunami taava taassuma nuannerneroqutigigaa? Sukkaniunnerunnginnami kinngusaqattaarnatalu kisianni naakkiaqattaarluta unammisaratta. Taanna uanga nuannarigakku aamma. Aap, tassa ilaa uani unammissummi sila assigiinngitsunik atugassaqartitsisinnaasarpoq, ilaatigut anorlilaannguarsinnaasarpoq, maliarsulaarsinnaasarpoq, silap qanoq atugassaqartitsiumaarnera eqqarsaatigalugu taassuma tungaanut piareersarnerit qanormita ittarpa? Massakkut ukiut arlalinngorlugit mallialuttarnera soqutigivallaarneq ajorpara nammineerlunga. Aap. Sungiusimagakku, sungiusarluarnikuullugulu, anorersuarsiortarlungalu, sungiunnikuuakka malialugit qanoq anigussanerlugit. Aap. Aamma ilaa Sisimiut mallinik amigaateqarneq ajorunarami. Tassa anorersuaraangat maanngaanniit sanilliullugu malissuit anginersuusarput. Aap. Tassa aamma ilaa takusarpugut maani taakkuunerunnguatsiarmat aamma inuit internetsikkut naapittarfiisigut siammarterneqartartut Nuuk anorersualeruttortoq avalallutik aamma. Tassami sungiusarlutik avalattartut taakku ilissi Sisimiuni tamanna qanoq atortigisarpisiuk? Ja. Marloriarluta, ataasiarluta malissiorluta anorersuanngikkaluartoq malissuaqartoq avalannikuuvugut. Taava aamma anorersuartoq 17 meter per sekundertoq aamma avalalluta malissiorsuarluta misigivarput Nukannguaq Knudsenilu. Aap. Taava maani aamma maanimiunikuugama avalattut maani anorersuarnerani ilaasarnikuugama. Aap. Tassaana aamma ilaa Sisimiut malii taakku assigiinngissinnaasartut ilaatigut itinneqarujussuit ilaatigullu mallit akulikinnerusut maliusinnaasarlutik taakku qanoq atugassaasarpat? Soorunami ilaa nalunarsisoortarput malii taakkua sarfarneranullu taavalu avataani malissuit aggerneri aamma ilaannikkut sianiginartarput. Kisianni sungiussassaapput aamma. Aap. Unammersuarnissat sioqqullugit tassami ilaa Sisimiut, Qajaq Sisimiut taakkua ukiorpassuit peqatigiiffissaq ingerlanikuuvoq. Ukioq manna unammersuarnissap qanilliartornerani ilissi piareersarnersi qanormita ingerlava? Piareersangaatsiarnikuuvugut amerlalluta qaanniorluta atorluaalluta sponsorneqaratta. Aap. Qaanniorratipallannikuuvugut aappaatigullu aamma Qajaq illuutaa suliarineqarnikooriarami sidste øjeblikkipajaarluta. Aap. Akunneq kingulleq. Qaanniorrallutalu paatit unaat taakkua sanarnikuuagut ilaannikkut ilai silamiittariaqarlutik. Aap. Kisianni piareersarluarsimasut misigalusi. Aap. Ajunngilaq, tassa qujanaq maani oqaloqatigilaarsinnaagatsigit, aamma pissartanngorninni pilluaquttoq imaallaat Naakkiarnermut toraaneqqusaannermut Sisimiormiut ullumikkut neqissaqartitsipput. Qujan. So qujan. Tassaarnat inersimasut unammineranni peqataasussat maanna qanilliartorput. Piareernissaat qanilliartorpoq. Sisimiormiuninngaanniit aamma oqaloqateqalaarnissamut maannakkut aamma piareeqqilaartussaavugut arnat unammeqataasussat piareerniarneranni aamma tassa ila naakkiarnertuneqqusaannermi naligiittoqartorujussuunikuugami ukua ajugaasuusoq taakkua aammalu sølvinnaattoq taakkua meterinik marlunnik akunneqareersut taava kina ukioq manna bronzinnattuimaarnersoq taanna pissangatigineqarnikuulluni naligiilluinnarlutik siullermeerlutik naakkiarput. Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanneersoq taavalu aamma naligiilluinnarlugu periarluni Maasinnguup nunaqqataa Heine S. Biilmann tassa tamarmik siullermeernerminni assigiarluinnarmik naakkiarput taava aamma appassaaneeramik aamma assigiarluinnarmik naakkiarlutik kisianni periarnerit pingajuat taanna iluatsinngitsooreersoq tassa apeqqutaajunnaarami Maasinnguaq Brandtip naakkiarnera qanoq takitigisumut pinersoq igimaata siulliulluni tunnissaa taanna kisimi apeqqutaaginnalerluni. Maasinnguaq, ullumi unamminersi illit qanoq misigiviuk? Uani tassami aatsaavissuaq ujaminnakkama peqataassama tapersersuinnarlunga peqataasarama meeqqanut soorunami tulluusimaartorujussuuara ujaminnakka. Aap. Tassa una periarneq siulleq iluatsittorujussuaq meterit aqqanillit tassani naakkiarputit. Taanna qanoruna iluatsitsigimmat taama takitigisumik naakkiartutit? Periarneq siulleq 18 metererpunga. 18 meter, aap. Takinerusaraluarpoq periartariaasera. Sakkortunerullunga kisianni ullumikkut taamaanniarsimavoq. Aap. Taava tassa eqqartukannereerparput medaljennaffigisinnaasaluarivara una. Aap. Taamaammat periarfissaq. Aap. Uanni angisoorujussuullugu. Aap. Uuma tassa killingititap nallilivinnerani qanoq illit piareerniarpit naakkialivinnermi? Kunuunnguaq oqaasii maliinnarlugit tassa. Misilittagaqanngittukassaagama soorunami misilittaganiikkiartorpunga ukioq aappassaa kisianni sungiusarneq ajorama. Uku misilittagallit una Kunuunnguaanerusut tusarnaarlugu qanoq periassanerlunga taakku. Periarnissannut qilanaaginnartarpunga pissangananga naammassipallanniassaanga. Aap. Aamma ila uani perialivinnermi timip una killingititaq tikissimanera imaluunniit qanoq ungasitsiginera aamma apeqqutaaqataasarmat taanna qanoq nakkutigiinnartigivit imaluunniit naatsorsukanniinnartarpisiuk? Uanga naatsorsorniaannartarpara qajamma saavanut pigaanga tassa periarnissara qallisoq imatut sanimut qiviarnissannut nangialaartarama. Aap. Taava qanillerpaseriaraanga periaannartarpunga. Aap. Taava ukua ila paatit masissinnut inississinnarlugit unaartigusinnarlugu naakkiartussanngornermi taanna piareerniarneq qanoq sungiusagassaatigisarpa? Uanga aatsaat perialerama uani sungiusapallappara, pissangagilaaraluarakku imaanut kalluttuussasoraluaq qujanartumik ajornani. Kisianni pitsaanerusoqarsinnaavoq immaqa sungiusarnerullugu periusissaq aamma teknikkeqarnermut suna tamarmi taavalu teknikkigippallaarani aamma ilungersunalaaq. Taavalu saniatigut maliarpaluk takkukkaangat uanga nangialertoortarama. Aap. Qernusoornissannut pakkutaqaraluarlunga. Aap. Taakku saniatigut qerataqutaanalaarami. Aap. Tassa ila ullumi unammissuseq tassaavoq aamma tassa apeqqutaasorujussuaq siulersuatta ullormut tassunga neqissaqarniarneranut tassa uniorpat ulloq taanna neqinaamik. Kisianni tamakku eqqarsaatigilerlugit siulersuatta qanoq pillaqqissimatiginera qanoq illit eqqarsaatigisarpiuk? Tupigisorujussuusarpara uku aamma oqaluttuat Qooqakkut tusarnaartaratsigit tassa. Pinertusimaqaat taavalu eqqarsallaqqissimaneri. Aap. Aamma uanga nammineerlunga qajamut taama timersuutiginnginnakku tapersersuillunga taanna ajaperfissaqarani ilumoornangiarna uanga nangiarisorujussuaq taamaammat pakkutaqarnanga ilaasarpunga taavalu piumasarisarlugu tununnik kummiporimik nakkutigineqarnissaa. Aap. Nangiaringaatsiarakku. Kisianni angajullequteqaruna una uiloq ingerlalluartorujussuuvoq aamma siuariartortorujussuuvoq. Aap. Taanna. Ningaava takunuunnguup aleqammalu sammilluartorujussuugamikku. Tassunga tassa tapersersuinerput takutinniarlugu peqataavoq taanna isumalluarnartorujussuuvoq aamma nukarlequterput taamaanniarpasippoq. Aap. Tassaana ila uani aamma timersortartorpassuit taanna aqqusaartarpaat. Taanna tapersersorneqarneq timersuummut kajumissinnaanermut qanoruna apeqqutaatigisartoq. Uanga nammineerlunga ajoqqaanni tapersersorneqarnikorujussuuvunga arsaattartuunerma badmintonertartuunermalu tungaatigut. Taava nammineerlunga meerartaarama timersuutit takorloornikuunngisaqqissaakka massakkut aallutilernikuuakka tassa langrennerneq qajartornerlu. Ukiukkut langrennerneq initoorujussuuvoq ilaqutariinnitsinni taava aasaraangat qajartorneq. Tassa meeqqatta soqutigisaat aallutilernikuuagut uagut soqutigisagut tunulliutikannilaarlugit meeqqagut peqatigerusullugit. Aap. Illit tassa immaqa aamma kajumissutsinnut qanoq apeqqutaasimatigisoq immaqa tassani paasisarsimassavat tapersersorneqarnerup timersuummut aallunniakkamut qanoq kajumitsitsigilersarnera taanna immaqa aamma misigisarsimassavat. Suu, malunnartorujuuvoq ilaqutaannaat angajoqqaaginnaanngitsulluunniit qanigisat aamma tapersersuigaangat initoorujussuanngortarpoq taavalu perusussuseq annertaamammat uagut meeqqagut tapersersortorujussuuvugut timersuulluunniit soqutiginngikkunik massakkut soqutiginngeqqissaarnikuullutigu soqutigilernikuuara qajartorneq langrennerneq aamma timersuut allanngorlugu aamma nuannersorsuuvoq. Aap. Unamminaraluarluni. Unammissutit suli allat tulliupput ulluni tulliuttuni unammersuarnerit naammassinissaannut ullut tulliuttut ilinnut qanoq issagunarpat? Sakkortussapput una takisuumik parrunnissarput 16 kilometer takisoorujussuuvoq uku unammisagut sungiussinerit immaqa halvanden timepajaaginnartussaassuaat uagut uanga immaqa 2 timer, 3 timersuaq, aamma 3 timer. Pikkunartorujussuussooq una ulloq unammiffiup kingulliup tullia. Taava una kingulliusussaq iligikkaarluni maqittarneq. Taanna qujanartumik allunaariarneq siullinngornikuummat. Aap. Iluatsitsisutut misigivunga ukiut kingulleq peqataagama allunaariariarluta iligikkaarluta parrukkatta qajamulluunniit ikiinissara inuit sisamaalluta sanneqqanermi. Aap. Ajunngilluinnarpoq Maasinnguaq Brandt tassa ujammimik angerlaassusanngorputit pilluaqquttoorit. Qujanarujussuaq nuan. Ja, aap. Suu. Qujanarujussuaq. Ja. Tassa erniinnannguaq arnat sinersimasut. Naakkiarnertuneqqusaannermi aammalu torajuneqqusaannermi unamminerat aallartittussaassaaq. Arnat unammineranni peqataasussatut allassimasuutigineqartut taakku qivialaassagutsigit tassaapput Aminnguaq Lina Mathiussen Nuumminngaanneersoq, Sofia Ingrid Egede Nuuk, Ilulissaninngaanneersut Mona Jensen, Ivinnguaq Ane A. Olsen, Ninni Geisler Sisimiut, Angerlaq A. Olsen Ilulissat, Pia Jensen Ilulissat, Sikkerninnguaq Klama Nuuk, Ida Nielsen Nuuk, Naja Jakobsen Qaqortoq, Tanja Olsvig Ilulissat, Jenny Petersen Ilulissat, Manuminia Jensen Poulsen Sisimiut, kiisalu Natalia Mangerud Jensen, taanna nuna tamalaat unammineranni unammeqataasuuvoq, taanna Norgeminngaanneersuuvoq. Nakkutilliisuusunik taanna tassa piareertoqarnissaa kisimi utaqqisaaginnalerpoq unammersuarnerit nanginneqarnissaannut. Nalunaaqutaq 11-mut aallartittussatut pilersaarutaanikuugaluarpoq arnat inersimasut naakkiarnertuneqqusaannermi aammalu torajuneqqusaannermi unamminissaat. Umiatsiaaqqat pullattakkami nakkutilliisuusussat takanna piareersimapput aamma umiatsiami anginerusumi naakkiarnermi akuerineqartumik unaartunnersoq. Taavalu aamma toqajuneqqusaannermi ukuani ingallit iluani sorlermut tunnersoq naliliisussat takanna aamma avalareerlutik piareersimapput. Apeqqutaaginnalerpoq tassa nakkutilliisuusut allattuisut taakkua tulliuttut piareernissaat. Nakkutilliisuni aqutseqataasoq Angerlaq A. Olsen arnani inersimasuni aamma ukiuni allani angusarissaartaqisoq maanna unammeqataasussaammat taanna allanut taarserneqartussaammat kikkut tulliullutik piareerumaarnissaat taanna tassa apeqqutaaqataassaaq. Piariipallanniassasut imatut annerusumik utaqqisitsinertalimmik kinguneqanngitsumik unammineq ingerlalertorniassammat. Kiisa utaqqikatappalupput unammeqataasussat. Qangali avalareerlutik piareersimasut. Takanna apererpaluttalerput qaqugugooq aallartissagamik. Tassa uteqqilaarsinnaavarput angutit inersimasut unamminerat naakkiarnertuneqqusaanneq taavalu torajuneqqusaanneq naammassivoq, pissartanngorpoq naakkiarnertuneqqusaannermi Mikisuluk Jensen Poulsen Nuuk meterinik 22 naakkiartoq, sølvinnappoq Kuluk Jensen Poulsen Sisimiut meterinik 20-nut naakkiartoq. Taava bronzinnappoq Maasinnguaq Brandt Sisimiuninngaanneersoq naligeeqalutik periaqattaareerlutik naakkiarnerat pingajuanni aatsaat bronzinnattussanngornera taanna inissilluni. Nummer 4-nngorpoq Heine S. Biilmann Sisimiut. Tallimaattut inissippoq Carl Christian Johansen Sisimiut. Arfernattut inissippoq Carl Kleist Nuuk. Arfineq-aappaattut inissittoq tassaavoq Jes Nielsen Qaanaaq, meterinik 14 naakkiartoq. Arfineq-pingajuattut inissippoq Nukannguaq Knudsen Sisimiut. Qulingiluaattut Hans Peter Jeremiassen Sisimiut. Qulingattut Carl Peter Jonathansen Ilulissat. Aqqarnattut Carl Johan Thomsen Ilulissat. Aqqaneq-aappaattut Sinni Tobiassen Nuuk. 13-inngorluni Angutivik Jakobsen Qaqortoq, taavalu nummer 14-inngorluni Taatsi Jeremiassen. Inuuteq Qujaukitsoq qulingattut aqqaneq-aappaattut inississimavoq, meterinik 10-nut naakkiartoq, taanna naqqiissutigineqalaarpoq, taavalu Jes Nielsen aamma tassani unammeqataalluni, tassa pappiaqqamik allattuiffimmut tunniussuunneqarnikuusumik taanna ilaanngeriarmat taanna aaqqissuisuninngaanniit ilisimatitsissutigineqarpoq. Tassa utaqqiuarsinnarparput arnat inersimasut unamminissaat nalunaaqutaq 11-mut aallartittussaagaluartoq, maanna ulloqeqqat qaangermagu qaqugu aallartikkumaarnissaa. Nakkutilliisuusussat avalassimasut taakku piareersimasut. Nunami nakkutilliisuusussat taakku